nyaata baay'ee mi'aawudha yeroo gabaabaa keessatti hojjechuu dandeenya keessattuu iraata galgalaa irratti hedduu namatti tola jechuudha ni jaalattu karaa gabaabaadhaan jechuudha sanan yoo shunkurtiidhaan hin taaggarin oduma tokko muriin akkamitti akka hojjetan afaan awwaa በጣም ትወዱታላችሁ በጣም ምርጥ ምግብ ነው በጣም ይጣፍጣል ፓስታ ከክሬም ጋር እንዴት እንደምንሰራ ነጭ ፓስታ አዲ ክሬሞችን akkamitti hojjennu dha jechuudha kana duuka booda ani qamasuunidha በስመ አብ jedhee qammaseera dhugaa hedduu mi'aa hedduu namatti tola hedduu jaalattanii yeroo muraasa keessatti hojjechuu dandeenya jechuudha daqiiqaa oduutti fudhatanii kanaaf na duuka bu'aa nageenyi fi jaalalli waaqayyootanii faa baay'atu kabajamtoota fi jaallatamtoota maatii siinqee akkam jirtan fayyaa keessanii salaamaችሁ ይብዛልኝ ወደ ተከበራችሁ ሰላምናን siinqee ቤተሰቦች እንዴት ናችሁ ይቅርታ አሲት ብሻንኮ ቆጴፈደ ጅራ jechuudha ብሻንኮ ቢደረ godhee soogidanitti dabaladhee ፓስታ አውክንሞ ስፓጌቲ kan jedhamu san jechuudha isaan biratti kanaaf amma akkuma argitan bishaan kun dafee jira ፓስታ kun itti godhadhe jechuudha yookiin immoo isaan ispageetii jedha yeroo baay'ee jechuudha haga isin gahu baay'ina maatii baay'ee qabaatan baay'istanii maatii xiqqaa ta'e immoo xiqqeessitanii hojjetan jechuudha jechuun muluusoo jechuu dandeessan jimmaatan nama tokko kan fi garuu akkasumas kan irraa fees waan biraan nyaatan waan ta'eef xiqqootti danda'a kan argaa jirtan kan uumama isa godhadhee haga inni naa bilchaatutti kireemii kun qopheeffadha jechuudha asitti kan ilaalaa jirtan loong laayif yookiin milkiidha yookiin aannan mana keessaa qabdan fayyadamuu dandeessanii kuukii kireemii nan qaba burcuqqoo kana fayyadamu jechuudha maafi burcuqqoo guddaa fayyadamuu dandeessan akka baay'ina mana keessaniitti jechuudha ቤታችሁ ውስጥ ያለው ብዛት ካላችሁ በብዛት ነው የሚሰሩት ትንሽ ከሆነ በትንሽ ነው የሚሰሩት ማለት ነው ወተት እና ኩኪንግ ክሬም ግሽጣ ያመሉት ማለት ነውና የጂብን ግላሳት የምንስ ነው የሚያስፈልገኝ አማ ኩኪንግ ክሬም ኮት እንደበለጣ ኩኪንግ ክሬም ኮት ይችላል ብርጭቆ ከነ ግማሽ አስተውቆ ሳጉ መስንት ባይተ ጉዱ ደንደሰኔ ግማሽ ፈየደሚ አንን ሞስቱ ግማሽ ፈየደም ሁንዱ ማሳችሁ ነው ባየ ጥቄስ ነው ጅዳ ዋንተ ፍራኮን ቀው አከስማስ ሞዩ ሀገሱን ሙሉ አካዳቱ ነው ሶስት ያከቀባቱን በርባን ነው አንተ ይብጭራ አከስማ ፍርድና ምናምን ከራስ ሱራታኒ ወፊሙኛቹ ሚሰወራ ባን ቤክታኒ ሰኔ ፊጀቹራ ከናቢሰ ፈየደሚ ሙሉ ሰከትን ባይንተና ካስነ ሙሉ ሶስት ያከቀባቱቲ ባይሰነ ወጅቹ ደንደሰን ጀቹራ ኢሳማን ካላማ ጂብን ግላሳቱ ግኑሞ ቺዝ ግላስ ካን ይደሰን ኢስተፈየደሚ ጀቹራ ካን ብርጭቆ ከይሰ ጅሩ ፈየደሙ ደንደሰኒ አከስማ ስሙ ግሽጣ ወኪን ክሬሚ ካን ጀደሙ ሰን ጀቹራ ክሬሚ ይሮባይ ብዙ ሰራ ፈየደሙ ደንደኛ ኬክ መደዳ ወጅን ፈየደሙ ደንደኛ ግማሽ ፈየደሚ ማፊ አንጥ ነሰን ሆጀቻ ጅራ ዋንጣ ይፊ ማቲ ኮይ ባይሰን ሆጀታ ሙሉ ሆጀቹ ፈድነሰኒ አካሱማ ሰላሙ ከሆጀተን ሙሉ ለማን ሆጀቹ ደንደሰን ባይሳ ደምተን ጀቹዳ አሉማ ባይናው ኪን ማቲ ከሰት ሙፍታ ነመ ተኮተ ያካሱማት ጥናቻ ዲማ ነማላም ሰውተ ሞ ከሱም ተዳበላይራ ዋንጣ ይብጀቹዳ ከናቢ ሰርገ ወሊንጋ ደም ከን አርጋ ጅርተኒ jinjibla shunkurtii adiidhaan kan daakkameen qaban mana keessa isin shunkurtii adiidhaan qabaatan rakkoo tokko yoo qabu lamaan soo ta'e immoo ነጭ ሽንኩርት ከጅንጅብል ጋራ ከሌላችሁ ደግሞ ነጭ ሽንኩርት ብቻውን ነው የሚሆነው ምንም ችግር የለውም ቅቤ ያለኝ ምንም ዝብዳ በነሱ ማለት ነው ኦዳዳው ግን ዝብዳ ናንቀበጅ ይችላል እሳ ከናታ ይደረጉ ዴን ኦዲሳ ይችላል isa kana yeroon o'isu baay'isni of eeggannoo godhachuu qabna maafi shunkurtii adiin akkam akka hin gubanne yookiin immoo muሉ akkam jara bunni ta'u ብራውን akka ta'u hin barbaannu jechuudha እዚህ ጋር ነጭ ሽንኩርት ስንጣብስ ማለት ነው በደንብ መጠበስ የለበትም እንዳይጠቁርብን ወይም ደግሞ ከለር እንዳይቀይርብን በነጩ ነው የሚፈልገው ማለት ነውና ለምክሬም እንዳይቀይርብን ማለት ነው ስለዚህ ተጠንቀቀን ነው ነጭ ሽንኩርቱን ማማሰል ያለብን እዛቱ ስር ቀንሰን እናደርጋለን ማለት ነው ነጭ ሽንኩርት እያያችሁ እየጨመርኩኝ ነው ዝብዳይ እንዲሆነልኝ በኋላ ዳዳንኩ ይርከናቴ ሽንኩርት ይኮን ተደበረዳ ሽንኩርት ይሰን አካስንጀላ ሂንጉራችሁ እኔ ማፍ አዳችሁ ቀበጀችሁ ሽንኩርት ክሬም ቸከኑ ያላ ሂንበለስ እኔ ፊ ክሬም ሽንኩርትን ጉበት ይታነን ቃና ብራስ ነው ያላከና ክሬም ስሙ ያላ ተበላሻ እስማ ከነት ጎኒ ክሬም ኬኘት ደበለጀችሁ ዳማን በርባች ስዋንተ ኤፊ shunkurtii xabbasurraa yeroo baay'ee fudhatama kireemii kofidee akkuma argitan kana kireemiin ጨመርኩበት kireemii kofidee dabale xiqqooshi ቪዲዮን እኮ ጥርት እንጀነ ዲፋማ ሲንጋፈዳ ለቪዲዮ ጥራት እንግዲህ ይቅርታ ጠይቃለሁ በአንድ እጄ እየቀራስኩን ስለሆነ ብዙም አይመችም አርካቶ ቆራባቱ ነው አንተ ኤፊ አማ kireemii ከርገና ከነ ጎ ኤሞዶ xiqqooshi gana ndafutti na dhiiga jechuudha kireemii kiyyarratti kan dabaladhu no paastaan keessatti gahee qopheesseera bishaanirraa kan dabale jechuudha ክሬም ኬክ ያርተም ሞጁፍ በርበሬ ጉራቻ ቆንዶ በርበሬና ኦርጋኖ የተፈጨውን ደግሞ የደረቀ ኦርጋኖ ጨምርበታለሁ ትንሽዬ ጨው የሚያስፈልጋችሁ ነው ጨምሩ ማስፈልጋችሁ ነው ግን ፓስታ ላይ ስላለ መግባት የለበትም እንዳይበዛብን ማለት ነው ክሬሙም ደግሞ ሌላ ቴስት ስላለው ከናፍ ሰው ግደ ከተናገደ ሰው ግደ ከመልተና ካባየት ተጠነውና ሰኖፋን ማን ካና ራካሰ ሰንትን አገር ሲስ ጥቆሽ ዋና አርገና አርካ ባየቴ በምራይን ካሰች ረሶ ግድቻ
Kanaafuu amma akkana godhee isa waliin hangaa jechuudha suuta jedhee harka tokko waan ta'eef viidiyoodhaan waliin ga'ee orgaanuu kun amma irraan bittisadha. Orgaanuu fi paaprikaa gizee nyaatamu jechuudha. Kun haala kanaan bareechee asiin ga'ee jira. Dhugaa haala yeroo muraasa keessatti jechuudha kan hojjechuu dandeenya. Daqiiqaa 20 kan fudhanne yeroo daqiiqaa 20 fudhannedha. Garuu viidiyoon akka gabaabutan baay'ee nan gabaabsa jechuudha. Akka tasaa ta'ee madam kun birarte waan ta'eef dheeressuu hin barbaanne gabaasatan hojjedhe viidicha jechuudha. Kanaaf ni jaalattan jedhee yaadu jaalattan laayik sheerii sabskiraayib gochuun daagatina ga'ee jira. Kireemii wajjin bilcheessuun nu barbaachisu. Xiqqishuu ishee eegaa nu eegatee tokko nu dafee muritti na hin argasitti na hin akkuma dhiifama kanaafuu akkasumatti itti nahidha jechuudha. Xirkumatti nahidha immoo ibiddarras baay'ee teessisuun barbaachisu waan ta'eef jala dhaamsina. Anni samma keessa galchee jira jechuudha maatii kootii fi kun immoo ofii koon laala jedhe kan namni fadhiidha. Kun paabrikaa yookiin barbarii dallazama biyya keenya jechuudha. Dillis barbarii እኛ ሀገር ማለት ነው። የኛ ሀገር ድልዝ በርበሬ እዚህ ደግሞ እኛ ቤት ፓፕሪካ ነው የሚሉት። ሌላ ቦታ ምን እንደምጠቀመው ፍልፍል ገሽርም ይላሉ አንዳንድ ጊዜ ማለት ነው። ፍልፍል ገሽር ስላለች እኔ ሴትዮ ግን አላውቅም። ማዳም እንደዛ ትጠቀማለች። ፓፕሪካ ግን በእንግሊዝኛ ፓፕሪካ ነው ብዙ ጊዜ የሚጠቀሙት ማለት ነው። ከናፉም ወሊን ቀመስና ኮታው ለኛነን ስንጅዳ ሆጃለተ ላይክ ሼሪ ሰብስክራይብ እንደገትናዳ በስም አምደ ቀመስ ይላሉ ጋኛ ተባ የድነው ተተሉዳ ይሩጋዋ ከሰቶጀተኒ ንጃለቱ ላይክ ሼሪ ሰብስክራይብ እንደገትና ቪዲዮ ብራተና ወትሪ ነጋና ትራባይ